Ala path tekä mi̱thni mɛ nhiamdiɛn lunyɛ naath rɛy ri̱ŋni ti ŋuan. Rɛwdɛ ala path tekä mi̱thni lɛpi cärku kɛ ɣöö bi tekɛ ŋäc mi thuɔ̱k kɛ Kuoth. Jakä riku kä thil kä jakä ji̱ kä bi Kuoth bi jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Path tekä mi̱thni cɛ gɛɛr ɛ Kuoth gɛɛr ɛ ciaŋ tekä ran. Kɔn i̱ diaal tin palä Kuäär ni Yecu Kritho. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ cäŋ ala nɛy ti te palä. Ala ŋa̱cä jɛ Krithiani nhɔk kɛn ɣöö bikɛ puɔ̱nykiɛn näk kɛ tin kɔ̱kiɛn, but ci kɛn ɛ go̱o̱rɛ bikɛ puɔ̱nykiɛn näk kɛ pal. Mi tëëkɛ mi ci raan ɛ go̱o̱rɛ bi puɔ̱nydɛ näk, bɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in thia̱k, kä duɔ̱ɔ̱p in thia̱kdiɛn ba duer. Mi tëëkɛ mi nhɔk raan ɛ bi jiɛny tetdɛ, bɛ puɔ̱nydɛ yi̱k cuc. Ala ciaŋ lueeri mi ji̱n gua̱n pal ni wä la gɛr ji̱ dɔɔr. Ɛ mi tëëkɛ ram mi ci kɔn nɛn te ci pal tekɛ diw tëëkɛ mi tuɔɔk. Cɛ rɔɔdɛ dup baŋ tëëkɛ mi tuɔɔk kɛ ɣöö duer puɔ̱nydɛ lɛ rɔ ben a nyuuth ɛ ji̱. Dee lɔ ra guic ji̱ ciɛ ram, ciɛ ji̱ ram mi dee nhɔk ɛ Kuoth, ciɛ ji̱ ram mi dee Kuoth pal ɛ liŋ. Ɛn ɛmɛ bɛ wee mi naŋ ji̱ duer puɔ̱nydɛ jakɛ puɔ̱ny kä nyuɔ̱n. Rɛwdɛ kä tin pa̱n a pal ɛ thil ŋäthä. Ala thil ŋäthä nɛmɛ gua̱ndɛ la tëëkɛ yɔ̱k yɔ̱k mi di̱i̱t. Thil la ja̱ ŋuɔ̱nɛ bɛ yɔ̱k ban mi kɛn ɛ result ma jek. Bɛ ku guic ni jɛ completely thilɛ pal dɔ̱diɛn mi dee Kuoth ɛn ɛ liŋ. Bɛ cu design ɔ thia̱ŋ ni kɛ. Kɛ ɣöö cɛ ɣɔ̱n ni derɛ a pal. Ba thilɛ mi tuɔɔk mi nɛɛn. Ɛn mɛmɛ bɛ ram mi dee pal bɛ pen pal kɛ ɣöö ci ŋa̱thdɛ cɛ thil. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn a dual puɔ̱ny. Ala raan luthɛ puɔ̱nydɛ lɔ̱ŋ a leny tin kɔ̱kiɛn. Ala kɔn i̱ diaal tin ci nyuur ɛn gua̱a̱mɛ dak ram mi dee puɔ̱t raan dɔ̱ŋ dee te ram mi dee kɔn i̱ jiäk ca dee puɔ̱t. Ban min dual kɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛn jak ciaaŋdɛ kɛɛliw kä jiäk. Ɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Kä raan mi kɛnɛ puɔ̱nydɛ mi kɛnɛ luäŋ kɛ yieen. Bi nyin kɛ ti ŋuan bikɛ riaak. Kɛ puɔ̱ny tëëkɛ ti la go̱o̱r amäni ci te nhiamdu la puɔ̱ny ka go̱o̱r. Dɔ̱ŋ kɛ nyin ɛn ɛ kɔ̱kiɛn la puɔ̱ny ka go̱o̱r. Mi ji̱ ram mi kän puɔ̱nydɛ luäŋ ɛ yieen ɛ pälɛ ɛ Kuoth ɛmɔ bi te problem ni kɛ ni ti ŋuan kɛ ɣöö bi lɔcdu di̱t kɛ ti nɛɛni kä na. Ala mi dual raan kɛ puɔ̱nydɛ ci raan mi bi puɔ̱ny jakä cuc. Mi nɛn nyin i̱ diaal. Mi nɛn kɔn i̱ diaal ti lo̱k gɔ̱a̱r. La raan ɛ calculate ni ɣöö kä bɔŋ tin kua la naŋ ɛ duel kɔn kɛ ɣɔ̱ɔ̱n i̱ ca la lat i̱ la bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ben kɛ dualɛ ala jɛn min cɛ rialikä kä ruaadɛ bɛ lat ɣöö bɛ yi̱k mi thɔɔc. Mi tiɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p dee diɛn mi thia̱k. Mi dee riɛŋ jek ɛ jɛ kiɛ derɛ gɔl rɔm guicɛ. Kɛ ɣöö cɛ gua̱r guic i̱ mi bumbum mi jak puɔ̱ny i̱ cuc bɛ päl. Ala kɔn diaal ci Kuoth kɔn moc ɛ ŋi̱eth. But mɛ la dee kä kɔn ɛ ɣöö puɔ̱ny tha̱a̱ŋ nath ci kɛn kɛ luäŋ ɛ yiëë.